Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, jadi pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu ya. Insyaallah pada pagi hari ini kita akan meneruskan tuan-tuan berkenaan dengan apa yang kita bincang minggu lepas, yaitu surah Al-Baqarah ya, ayat yang ke-61 insyaallah. Baik. Jadi pada pagi ini sudah ada Puan Umi Kalsum ya yang menuliskan di ruangan komen. Oke, baik. Tuliskan dulu Puan Umi, suara saya jelas ke tidak pagi ini ya? Suara saya ada ke tidak? Oke, Puan Hazlina. Oke, tulis dulu. Suara saya okey ke tak okey pagi ini? Jelas ke tak jelas? Silakan. Silakan. Pastikan dulu silakan. Jelas ya? Okey, baik. Jelas? Jelas. Okey, baik. Saya ucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang, selamat bergabung kepada tuan-tuan dan puan-puan semua di kelas kita pada pagi yang berbahagia ini insya-Allah. Selama 1 jam ke depan kita akan meneruskan pengajian kita ya. Mengupas berkenaan dengan kitab warna pink kita. Baik, kalau semuanya jelas, kalau okey, kalau suara saya jernih, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Apa kabar tuan-tuan semua pada pagi hari ini? Mudah-mudahan semua sehat, mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria. Ya, dan harapannya semoga kelas kita pagi ini tuan-tuan berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas insya-Allah ya. Oke, baik. Jadi selamat datang, selamat bergabung kepada tuan-tuan semua ya. Ada Puan Zainab, Puan Iyasah Darus ya pada pagi hari ini. Siapa lagi? Puan Salmawati Idrus. Puan Normadia Otsman. Itu yang sudah menuliskan. Puan Safiyah Zakaria. Oke ya. Baik. Ahlan wa sahlan, selamat datang. Oke, tanpa melengahkan masa tuan-tuan, kita teruskan. Jadi ayat kita minggu lepas kita dah sampai mana dia? Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardh. Kan begitu. Mim baqliha. Okey. Jadi pagi ini kita teruskan ya. Boleh tuan-tuan ya. Jadi kita ambil yukhrij lana mimma tumbitul. Ya. Yukhrij lana
yukhrij lana mimma tumbitul ard. Mimma tunbitul ardu. Mimma tunbitul ardu min baqliha. Min baqliha. Wa qisaiha. Wa qisaiha. Wa fumiha. Ya, wa fumiha. Wa adasiha. Wa adas. Wa adasiha. Wa basaliha. Wa basaliha. Dah. Boleh ya? Baik. Nah, inilah ayat yang kita bincang. Jadi ayat minggu lepas kita dah bincang, tuan-tuan. Yukhrij lana mimma tumbitul ard, kita dah bincang. Maka dia akan mengeluarkan untuk kami mimma tumbitul ard, daripada apa yang tumbitul ard, yang bumi tumbuhkan, yang bumi hasilkan, yang bumi tumbuhkan. Oke ya. Nah, sekarang kita teruskan ayat kita pada pagi hari ini, min baqliha. Oke ya. Nah, dari ayat ini min baqliha. Oke, min baqliha. Nah, muka surat 121. Oke. Min baqliha. Baik. Sekarang kita pastikan dulu baqli. Nah, baqli itu kita mesti pastikan kenapa dia status i'rabnya apa? Marfu', mansub atau majrur. Itu dulu yang dipastikan. Sila. Itu dulu dipastikan, tuan-tuan. Silakan. Sila. Tulis di ruangan komen, silakan. Tulis di ruangan komen, silakan. Sila, tuliskan dulu, silakan. Sila. Apa dia? Tuh dia, terbaiklah ya. Dia majrur tuh. Majrur, oke. Maka kemudian kita cari sebabnya kenapa dia majrur. Oke, kenapa dia majrur. Nah, kenapa dia majrur, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen, silakan. Kenapa dia majrur? Kenapa dia majrur? Apa yang menyebabkan dia majrur? Silakan. Iya, ada huruf jar, ada haraf jar. Ada min di sinilah. Maka min termasuk salah satu haraf jar. Maka kalau min termasuk salah satu haraf jar, bermakna isim selepasnya mesti majrur. Makanya dia dibaca baqli. Oke, kalau kita nak cari tahu makna baqli, tuan-tuan, nak cari tahu di kata dasar kita warna hijau ni, di huruf apa? Tulis di ruangan komen. Sila. Sekarang kita dah tahu alasan kenapa dia baris bawah hujungnya atau disebut dengan majrur. Sekarang kita menterjemahkan lagi. Apa maksud baqli itu? Nak cari tahu di kata dasar huruf apa? Tuliskan. Sila. Iya. Cari saja. Baqli itu kan sudah 3 huruf. Baqli sudah 3 huruf. Maka kalau dia sudah 3 huruf, terus saja cari strike. Ba, qaf, lam. Ada di muka surat yang ke-76. Muka surat yang ke-76. Apa maksud
baklun. Baklun itu sayur-sayuran. Sayur mayur. Sayur-sayuran. Oke, jadi ini sayur-sayur ya. Sayur-sayuran. Oke, nah sayur-sayuran. Jadi dia akan mengeluarkan untuk kami ya apa yang ditumbuhkan oleh pada bumi ya, seperti min bakliha. Min bakliha, seperti sayur-sayuran. Oke, soalan saya kepada tuan-tuan ialah ha ni itu kembali ke mana? Tulis. Ha nak kembali ke mana? Silakan. Ha, kita nak kembali ke mana? Pastikan. Tulis dulu ha. Ha, kita nak kembali ke mana? Ha. Ha nak Ha kembali ke ya. Ada Kak Rita Khawlah Al-Azwahiyah. Ha kembali ke al-ard. Al-ard ya, ke bumi. Bermakna bumi muzakkar atau muannas ya, bumi muannas. Muannas, maka dhamir yang digunakan ialah ha. Okey? Mim bakliha. Seperti sayur-sayuran. Ya? Okey. Baik, wa kisaiha. Wa kisaiha. Okey. Kisai juga majrur. Kisai juga majrur. Okey. Nah, dalam kitab warna merah tu, kalau tuan-tuan tengok sebelah kanan atas muka surat yang kita bincang sekarang, ada tulisannya dia na'at atau ma'tuf. Maknanya dua-dua sama-sama mengikutlah dalam kaedah bahasa Arab. Na'at atau ma'tuf. Nah, soalan saya, kisai dia juga majrur. Maknanya dia samalah dengan bakli ini. Dia juga majrur. Soalannya, dia jadi na'at atau jadi ma'tuf? Tulis di ruang komen. Nah, mulai masuk nih istilah-istilah na'at ma'tuf. Silakan, tulis tuan-tuan. Silakan. Dia na'at atau ma'tuf? Okay. Cara nak bezakan dia na'at atau ma'tuf macam mana Ustaz? Tengok saja. Ada harap ataf ke tidak? Dia kata sifat atau tidak? Okey, dia ma'tuf. Kenapa dia ma'tuf? Sebab ada harap ataf mana? Wah. Okey, jadi bermakna orang tu berangan-angan, berandai-andai, ya, bukan hanya sayur-sayuran saja akan diberikan untuk mereka. Ya. Mim bakliha, seperti sayur-sayuran. Wa kisaiha. Nak cari makna kisah ni tuan-tuan, nak cari di huruf apa? Tulis di ruangan komen. Sila. Kisah ni kalau kita nak cari tahu maknanya, nak cari tahu di huruf apa? Tulis. Kisah. Nak cari tahu di huruf apa? Tulis di ruang komen. Nak cari tahu huruf apa? Cari tahu di huruf qaf, sa, dan juga hamzah. Tonton carilah. Qaf, sa, hamzah ada. Qaf, sa, hamzah. Qaf, sa, hamzah. Ada tuh muka surat. Ya, muka surat yang ke 167. Muka surat 167, qaf, sa, hamzah 167. Ada. Kisaiha.
Kisaun, apa maksudnya? Sejenis sayur seperti timun. Jadi dia sejenis sayur, cuma dia seperti timun ya. Kita sebutlah dia mentimun lah. Timunnya. Oke, baik. Jadi kisah timun. Timun. Oke, sayur-sayuran dan timun. Nah, kisah ini dia kan maktuf. Maktuf itu kerjanya, maktuf itu mengikut. Dia termasuk kategori dalam ilmu nahwu pengikut. Yang diikuti mana? Tuliskan. Kalau kisah ini dia majrur sebab dia mengikut. Maktuf itu kerjanya mengikut saja. Yang diikuti perkataan mana? Tulis. Silakan. Yang diikuti perkataan mana, tuan-tuan? Tuliskan. Perkataan mana yang diikuti? Yang diikuti yang sebelumnya itu bakli. Ya, yang diikuti perkataan bakli itu. Bakli itu majrur. Kenapa bakli majrur? Ada haraf jar. Oke, bakli majrur sebab ada haraf jar. Nah, kisah ini majrur sebab apa? Sebab maktuf, mengikut. Kemudian ya itu dulu. Oke, jadi seperti sayur-sayur kata orang. Kemudian mentimun, timun. Bahasa Melayunya timun, tuan-tuan ya. Bukan mentimun ya. Timun atau mentimun? Tulis di ruang komen. Kalau saya Indonesia mentimun. Saya tak pasti. Malaysia sebutnya mentimun ke atau timun saja? Coba tuliskan tuh. Oke ya. Baik. Wakisah wafum. Saya padam yang ni. Ini sama kaedahnya, tuan-tuan. Ada masalah. Oke. Timun saja ya. Bahasa Malaysianya timun saja ya. Bahasa Melayu ya, timun. Kami mentimun. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi sayur-sayur, kemudian timun dan timun. Ini sama saja nih kaedahnya. Sebab menggunakan haraf ataf. Nih, wa kisaiha, ada lagi wa fumiha. Nah, fumi, kenapa fumi baris bawah atau majrur? Ya sama. Maktuf. Kenapa dia maktuf? Ada haraf ataf. Ya, ada haraf ada haraf. Jelas tuan-tuan ya? Boleh ya? Wa fumiha wa adasiha, sama adas. Wa basoliha, sama. Semuanya majrur. Begitulah keindahan bahasa Arab. Memang bahasa Arab ni, tuan-tuan, salah satu bahasa yang menggunakan haraf ataf itu memang sangat banyak. Kalau kita kan bahasa Melayu, jaranglah guna haraf ataf yang banyak-banyak macam tu. Kalau kita pakai tanda koma kan, tanda nuktah, tanda koma, tanda berhenti. Misalnya, tolong belikan ikan, sayur, bayam, apa lagi misalnya, nak beras, ikat bilis, agak macam tu kita menyebutkan. Orang Arab dia pakai wa. Makanya menggunakan haraf ataf itu tak asing lah dalam nas, dalam teks qiraah dalam bahasa. Okey ya? Okey. Banyak ni wa. Nah, cuma dalam menterjemahkannya satu saja pakai wa. Dalam menterjemahkan. Yang lain tak perlu tambahkan dan. Begitu. Jelas ya? Okay. Jadi kalau kita nak menterjemahkannya nanti cukup satu atau tak perlu guna dan tak ada masalah. Tapi dalam penggunaannya dia tetap ada. Wa kisah wafum. Fumi. Apa maksud fumi, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Fumi. Nak cari di mana ni fumi? Tuliskan.
Tulis. Nak cari di mana fumi? Tu ada tuh muka surat 165, kitab warna hijau. Ya, 165. Muka surat 165 ada. Fumun bijirin. Apa maksud bijirin? Bijirin. Saya baru dengar tentang bijirin. Apa maksud bijirin, teman-teman? Boleh bantu bijirin? Di sini ada fum. Kalau kita ikutkan kitab lah. Oke, kalau kita ikutkan kitab, fum fa waw mim. Fumun bijirin. Apa maksud bijirin? Ya, apa maksud bijirin, tuan-tuan? Boleh dibantu maksud bijirin? Ya. Silakan. Apa maksud bijirin? Oh, biji-biji benih. Kacang, biji-biji benih, begitu ya? Bijirin fum. Tapi kalau dalam terjemahan Al-Qur'annya dia diterjemahkan sebagai bawang putih ya. Dia apa namanya? Diterjemahkan sebagai bawang putih ya. Wa kissa, wa fum, wa adas, wa basal. Oke, tak apa di situ mungkin ada perbezaan. Cuma di sini mungkin apa namanya? Bawang putih itu mungkin termasuk dalam kategori biji, begitu? Parfumnya. Oke. Boleh ya? Oke. Nanti kita cari tahu dulu lebih tepatnya makna fumiha ini bagaimana. Tapi kalau kita tengok dalam kitab, fum itu bijirin. Tak apa, kita teruskan. Wa adasiha. Adas ini apa namanya? Ini masyhur lah. Adas ini masyhur lah perkataan adas. Adas, kacang adas lah. Kacang-kacang, jenis kacang-kacang adas ya. Wa adasiha, kacang-kacang adas. Wa basaliha, basal. Ini kalau anak-anak kita belajar sekolah rendah, belajar bahasa Arab, menghafaz nama-nama sayur-sayur atau masakan dapur, ini termasuk, ini paling masyhur. Basal. Apa maksud basal tu? Tulis di ruang komen sini. Basal lah, kalau kita cari di kitab ini, cari saja terus di ba sad lam. Cari saja terus tu. Itu dah 3 huruf dah, tak ada masalah di situ. Ya. Kita cari tahu di ba sad lam. Apa dia ba sad lam? Bawang besar. Tuh, basal. Bawangnya bawang besar. Oke, ya, itu ada sudah. Basalun, bawang besar. Basala. Oke, jadi maknanya dia bawang lah. Bawang besar. Oke, ini nama-nama sayur, nama-nama tumbuhan yang apa nama tuan-tuan disebutkan di dalam ayat-ayat Al-Qur'an. Ya, tentunya mereka tentunya sayur-sayur ini mempunyai keutamaan-keutamaan tersendiri insyaallah ya. Baik. Oke, yukhrij lana mimma tumbitul ard. Maka dia akan mengeluarkan untuk kami, memberikan kepada kami mimma tumbitul ard, daripada apa yang ditumbuhkan bumi. Mimba keliha, seperti sayur-sayur. Wa kisaiha, timun. Wa fumiha, bijirin atau bawang putih. Wa adasiha, kacang adas. Wa basaliha, bawang besar. Oke, jelas ya? Oke, tulis di ruangan komen. Setakat ini
jelas ke tak jelas. Oke. Kalau bawang putih, ya kualitas betul. Itu istilah yang selalu digunakan. Nah, cuma sebahagian Al-Quran menerjemahkan fum ini bawang putih. Sebahagian Al-Quran menerjemahkan fum ini bawang putih. Kita wallahu alam, saya tak berapa pasti juga. Kalau dalam kitab ini diterjemahkan bijirin. Nah, jadi itu yang saya sedikit ragu lah kenapa ada perbezaan begitu. Nah, nanti kita cari tahu teman-teman ya. Yang jelas di sini tak ada masalah ya. Kisah adas basah. Boleh ya? Oke, baik. Jadi di sini banyak maktuf, banyak yang i'rabnya sama disebabkan dia jadi maktuf. Maktuf mesti selepas haraf atof. Tak ada maktuf sebelum haraf atof, tak ada. Mesti selepas haraf atof. Boleh ya? Oke. Jelas? Jelas. Saya padam ya. Oke. Nah, lalu kita teruskan teman-teman. Kita teruskan. Apa kata Nabi Musa alaihissalam? Ya. Qala. Atastabdiluna alladhi atastabdiluna allazi Allah huwa adna Allah. Tidak tonton ya. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi apa warna merah tuh billadhi huwa khair. Nampak ya? Nampak tulisannya ya? Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Boleh ya? Baik. Oke, jadi ada qala. Berkata, fa'ilnya mana tuan-tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Fa'il qala mana? Fa'il qala mana? Pastikan dulu silakan. Tak berapa jelas ya? Tulis dulu silakan. Qala atastabdiluna alladhi. Oke, qala tu berkata. Fa'ilnya mana? Tuliskan. Fa'ilnya mana? Fa'il mustatir huwa. Fa'il mustatir huwa. Nah, kalau fa'il mustatir huwa, fa'il itu kembali ke mana? Dalam ayat kalimah apa? Tuliskan. Silakan.
Kembali ke mana tuan-tuan? Pasti ada. Marji'ud dhamirnya mesti ada. Huwa, hiya, itu mesti ada marji'ud dhamir. Tempat kembalinya dhamir. Dalam ayat itu saja, tak perlu cari jauh-jauh. Sebab ayatnya panjang kan? Silakan. Mustatir huwa tu kembali kepada mana? Qala. Dia berkata. Dia tu siapa? Siapa dia? Huwa. Musa. Huwa tu Nabi Musa. Huwa tu Musa. Jelas ya? Okey, jadi qala. Dia berkata, Musa berkata. Baik. Atas tabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ini apa namanya? Kita boleh belajar ungkapan-ungkapan, dialog-dialog yang cantik uslubnya tuan-tuan, yang cantik tatanan bahasa dia melalui ayat-ayat. Ini kan bahasa, boleh kita gunakan bahasa ini keseharian kan? Tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Tinggi sikit bahasa kita. Okey? Okey, atas tabdiluna. Okey, a ni apa ni tuan-tuan? Tulis di ruang komen. A itu a apa? Tuliskan. A apa tu? A yang ada di pangkal tu a apa? Tuliskan. A apa? Ya, mantap. Itu istifham. Haraf istifham. Adakah? Tastabdiluna, fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar. Dijawab dulu tuan-tuan, silakan. Tastabdiluna, fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar. Tulis. Silakan. Tulis. Silakan. Tulis dulu fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amar. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Okey. Kalau dia fi'il mudhari' tuan-tuan, okey boleh ya. Kalau dia fi'il mudhari', kita cari tahu dulu kata dasar. Kita nak cari dulu kata dasar. Okey, dia fi'il mudhari'. Maka kita cari tahu dulu kata dasar. Apa kata dasarnya? Tulis di ruang komen. Tastabdiluna. Banyak huruf tambahannya. Kata dasarnya nak cari tahu di huruf apa? Tulis. Maknanya dia ikut wazan tastaf'iluna. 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 Huruf asli fa, ain, lam. Huruf asli itu fa, ain, lam. Tastaf'iluna maknanya ta tambahan, sin tambahan, ta tambahan, waw nun tambahan. Maknanya huruf aslinya apa? Terbaik. Puan Doe, Kak Rita, ya, Warozia, Puan Nisa, ya, Puan Normadia, betul. Carilah di ba dan lam. Carilah di ba dan lam. Muka surat 73. Muka surat 73. Okey. Pada senarai kita, senarai perkataan ini, ada 5 perkataan. Badalun, badalun, abdala, badala, tabaddala, istabdala. Okey? Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Fi'il ada 4 di sini. Abdala, badala, tabaddala, istabdala. Yang paling sesuai yang mana satu? Tulis di ruang komen. Abdala ke, badala ke, tabaddala ke,
istabdala. Yang mana yang paling sesuai? Tulis. Kita nak cari fi'il madi dia. Ini mudhari'. Mudhari' itu tak akan pernah tertulis kalau dia lebih daripada 3 huruf. Kalau fi'il madinya lebih daripada 3 huruf, mudhari' ini tak akan pernah tertulis dalam kitab. Dalam kamus ini tak akan pernah ada. Asalnya istabdala. Istabdala. Istabdala, istaf'ala. Okey, kalau fi'il madinya istaf'ala, mudhari'nya pasti yastaf'ilu. Ya, yastaf'ilu. Maka kalau istabdala, yastabdilu. Istaf'ala yastaf'ilu, istabdala yastabdilu. Oke? Nah, sekarang permasalahan kita ialah fi'il mudhari' kita bukan yastabdilu tapi tastabdiluna. Ya bertukar menjadi ta dan hujungnya ditambahkan waw dan nun. Itu menandakan dhamir apa? Tuliskan. Itu menandakan dhamir apa, tuan-tuan? Tulis. Kum puan doe, bukan kum puan doe namanya. Bukan kum. Antum. Antum. Warozia bukan hum. Kalau hum iya kat depan. Kalau hum yastabdiluna, antum tastabdiluna. Jadi ini antum. Jadi waw jamaah yang ada di hujung ini antum. Antum ya. Boleh? Jelas ya? Antum. Baik. Nah, sekarang kita tengok terjemahan. Istabdala minta pertukaran. Istabdala minta pertukaran. Jadi tastabdiluna, kamu minta pertukaran. Atau kalian minta pertukaran. Jelas ya? Nah, jadi qala, Nabi Musa berkata, dia berkata qala, atastabdiluna, adakah kamu minta pertukaran? Okey. Jelas ya? Nah. Okey, atastabdiluna. Okey. Jadi ini fa'il, fa'ilnya antum. Siapa antum di sini, tuan-tuan? Antum di sini siapa yang dimaksudkan? Tuliskan. Siapa yang dimaksudkan antum tu? Atastabdiluna, adakah kamu meminta pertukaran atau adakah kalian meminta pertukaran? Apa dia? Kaum Nabi Musa yang disebut apa, Puan Nazlina? Fir'aun dan sekutunya, Puan Khawla. Bani Israel. Bani Israel. Boleh ya? Qala, dia berkata, atastabdiluna, adakah kamu minta pertukaran? Allazi. Allazi ini isim mausul. Isim mausul. Tulis di ruangan komen. Isim mausul ini jadi apa dalam ayat? Tulis. Isim mausul itu jadi apa dalam ayat? Atastabdiluna allazi. Adakah kamu meminta pertukaran yang sesuatu yang
Kira-kira itu jadi apa dalam ayat? Jadi apa? Dia jadi maf'ul. Dia jadi maf'ul lah. Minta tukar apa? Nak tukar apa? Adakah kalian atas tabdilunal ladzi? Adakah kalian menukarkan sesuatu yang menukarkan sesuatu yang dia jadi maf'ulun bih. Oke, adakah kamu semua meminta pertukaran sesuatu yang huwa adna, huwa dia. Dia ini maksudnya sesuatu lah. Adna ini kita nak cari tahu di ini ikut wazan af'ala. Ikut wazan af'ala. Nak cari tahu kata dasarnya di huruf apa? Tulis. Puan Khawla, tapi kan Ustaz macam tak lengkap kalau sampai di al-ladzi. Ya, belum selesai lagi Puan Anita. Belum selesai lagi. Ini baru kita nak masuk. Wa adna. Dia ni kembali ke al-ladzi, sesuatu tu. Adna, apa maksud adna? Adna tu cari tahu di huruf apa? Cari tahu huruf dan nun waw. Bukan da nun ya, da nun waw. Adna, lebih rendah. Lebih rendah. Oke ya? Baik. Oke, boleh ya? Baik. Nah, huwa adna. Oke, al-ladzi ini kan isim mausul. Setiap isim mausul itu memerlukan apa, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen. Setiap isim mausul dia perlukan apa? Tulis. Silakan. Setiap isim mausul perlukan apa? Silah mausul. Tak ada isim mausul, tak ada silah mausul, mana boleh difahami? Macam yang dikatakan kualita tadi. Itu belum faham lagi ayatnya. Iyalah, sebab kita belum jumpa silahnya lagi. Nah, silah mausul itu kalau tak jumlah ismiyah, kalau tak jumlah fi'liyah, kalau tak syibul jumlah. 3 tu. Saya ulang sekali lagi. Silah mausul itu pastilah jumlah ismiyah. Kalau tak jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Kalau tak jumlah fi'liyah, syibhul jumlah. Antara 3 tu saja. Oke, sekarang soalan saya. Al-ladzi huwa adna, sesuatu yang lebih rendah. Sesuatu yang dia lebih rendah. Kira-kira huwa adna ni jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah atau syibul jumlah? Tulis. Silakan. Setiap isim mausul tu silah mausulnya pasti kalau tak jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, syibul jumlah. Antara 3 tu. Tak ada silah mausulnya mudhaf nilai, tak ada. Hanya mudhaf nilai saja, mana boleh jadi silah mausul.
Nah, ini kira-kira huwa adna ni jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah atau syibul jumlah? Jumlah ismiyah. Ini jumlah ismiyah. Ada mubtada, ada khobar. Ada mubtada, ada khobar. Ini huwa ni isim dhamir. Ini khobar dia. Huwa dia. Dia ni sesuatu ni lah. Kembali ke allazi. Adna khobar dia. Begitu. Okey ya? Baik. Dah, jelas ya? Jelas tuan-tuan ya? Oke, jadi ini jumlah ismiyah. Ini ismiyah. Nah, jumlah ismiyah ini menjadi silah mausul. Baru lengkap isim mausulnya itu. Atas tabdilu allazi. Adakah kalian ingin menukarkan sesuatu yang lebih rendah? Sesuatu yang lebih rendah. Oke? Billazi huwa khair. Kepada allazi huwa khair. Bi ini kepada. Dia menukar tu dari allazi, dari sesuatu yang lebih rendah kepada bi allazi huwa khair. Apa maksudnya huwa khair, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Huwa khair. Apa maksud huwa khair? Allazi isim mausul, sesuatu yang. Billazi kepada sesuatu yang. Huwa khair. Apa maksud huwa khair? Tulis. Silakan. Apa maksudnya huwa khair? Okay. Lebih baik. Allahu Akbar. Dia lebih baik. Okay. Billazi kepada sesuatu yang huwa khair. Dia lebih baik. Atas tabdiluna allazi huwa adna billadzi huwa khair. Adakah kamu meminta pertukaran atau meminta sesuatu yang lebih rendah, lebih buruk kepada sesuatu yang lebih baik? Begitu. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adna ni isim tafdil. Kenapa ada perkataan lebih? Dari mana datang lebih itu? Sebab dalam ilmu sorof dia, ini isim tafdil. Isim tafdil itu memberikan makna lebih. Lebih pandai, lebih kuat, lebih besar. Akbar itu lebih besar. Apa lagi? Misalnya aqwa lebih kuat. Adna lebih rendah. Jelas ya? Dia ikut wazan af'ala. Jadi isim-isim yang ikut wazan af'ala kebanyakannya dia isim tafdil. Isim yang menunjukkan makna lebih. Ahsana lebih baik. Asfala lebih rendah. Adna lebih rendah. Kalau asfala itu yang paling rendah itulah asfala. Adna ini lebih rendah. Khair ini juga. Khair ini isim tafdil yang memang selalu digunakan. Jadi khair itu isim tafdil walaupun dia nampaknya tak ikut wazan af'ala, sebenarnya dia boleh ikut, cuma kebanyakannya digunakan khair. Jadi khair itu isim tafdil walaupun dia bentuknya begitu. Jelas ya? Okey. Tulis di ruang komen setakat ini faham ke tak faham sih? Adna itu lebih rendah. Makanya khair itu diterjemahkan lebih baik. Dari mana datang lebihnya tuh? Isim tafdil. Isim tafdil. Oke, boleh ya? Allah. Oke. Padam. Ayat ini panjang tuh. Ayat ini panjang. Jadi kita teruskan ya. Insyaallah satu ayat lagi sebelum kita tutup kelas.
Ya, satu ayat lagi. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ya kan? Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ya. Ihbitu misran. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'al. Oke. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Oke, tonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ihbitu ini kalimat apa? Tulis di ruang komen dulu silakan. Ihbitu kalimat apa? Tuliskan. Silakan. Pastikan dulu silakan. Pastikan ihbitu. Tulis ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Di sini ada perkataan yang menarik nanti yang boleh saya kongsikan kepada teman-teman ya, insyaallah. Ihbitu perkataan apa? Fi'il amar. Fi'il a. Baik. Nah, oke, ihbitu ini fi'il amar. Oke, kita tak tahu terjemahan. Oke, maka kalau kita nak cari tahu di kata dasar, cari di huruf apa tuan-tuan? Jawab itu dulu silakan. Sama-sama kita cari ya. Kita cari tahu di huruf apa. Kalau kita tak tahu terjemahan, cari tahu di kata dasar huruf apa. Tuliskan. Ha ba to. Ha ba to. Itu ada situ tuh. Habato yahbitu. Habato yahbitu. Turun atau jatuh. Bukan turun terjun begitu. Di sini ada yang mengatakan bahwa mereka tinggal di perbukitan. Jadi maksudnya turun itu ya pergilah begitu. Maksudnya turun. Pergilah. Gitu ya. Sebab mereka tinggal di tempat-tempat tinggi, maka ya kalau nak pergi ke satu kawasan bahasanya turun. Maknanya pergi begitu. Turun ini maknanya pergi. Pergilah. Soalan saya, kenapa ada waw mati di ujung? Itu menandakan apa? Tulis. Kenapa ada waw mati di ujung? Itu menandakan apa? Fi'il amar ada waw mati di ujung. Waw mati itu menandakan apa? Tulis tuan-tuan. Silakan. Waw mati menandakan apa? Iya. Waw mati itu fa'il dia. Dan ini antum. Antum fa'il. Automatik jadi fa'il. Automatik jadi automatik jadi fa. Jelas ya? Jadi Puan Nisa hazaf nun. Kenapa hazaf nun? Saya tanya waw. Saya tanya waw. Waw itu apa? Waw itu domir dan domir itu sebagai fa'il. Oke ya? Boleh ya? Baik. Antum. Jadi antum itu kalian. Pergilah kalian. Ihbitu. Oke, sini ada perkataan yang menarik. Misron. Siapa yang tahu apa makna misron? Tulis di ruang. Itu menarik tuh. Itu perkataan yang menarik menurut saya. Silakan. Apa makna misron? Apa makna misron tuh? Ada yang mengatakan Misron itu Mesir. Ada yang mengatakan Misron itu satu negeri.
Oke. Jadi begini. Ihbitu Misron. Jadi Misron. Misron ini kita agak pening sikit lah ni. Misron ini ada nama negara Mesir kan. Tuan-tuan. Ni satu kaedah ya. Kalau tuan-tuan jumpa dalam Al-Quran Mesir, perkataan Mesir ini bertanwin. Ini kan ada tanwin. Maka ini maksudnya bandar. Itu bandar. Boleh? Bukan Mesir. Bandar lah, satu kawasan bandar. Oke, itu dalam bahasa Arab disebut Misr. Oke, tapi kalau tuan-tuan jumpa dalam Al-Quran perkataan Mesir, tapi tak bertanwin, dia disebut Misru. Contoh, Misru. Contoh begini, Misru, tak bertanwin, padahal dia tak ada alif lam. Tak bertanwin begini. Inilah baru yang dimaksud dengan Mesir. Jadi apa beza makna Misru Mesir dengan Misrun Misrin bandar? Tengok saja, kalau bertanwin itu bandar. Dan dia tak termasuk mamnu' minas sharaf. Perkataan yang diharamkan bertanwin, maka dia bertanwin, maknanya bandar. Tapi kalau tuan-tuan jumpa perkataan Mesir tak bertanwin, mamnu' minas sharaf, itulah Mesir yang sesungguhnya. Paham ya? Dalam Al-Quran ada. Coba tuan-tuan tengok perkataan Mesir yang tak ada tanwin, itu makna Mesir. Tapi kalau yang bertanwin ini, itu bandar maksud. Paham ya? Tulis di ruang komen. Faham ke tak faham? Makanya dalam kitab ini, tuan-tuan tengok muka surat 185. Mim, Sod, Ra. Misrun bandar, Misru Mesir. Apa bezanya? Satu bertanwin, satu mamnu' minas sharaf. Satu haram bertanwin, tak boleh. Begitu. Apa beza dengan Madinah, Ustaz? Madinah tu bandar yang besar lah. Mesir bandar juga, Misron bandar juga. Madinah itu bandar juga. Cuma saya mesti tengok dulu lah bezanya ya, Kak Rita ya. Okey. Kalau Mesir, asli Mesir, memang negara Mesir Firaun ya. Itu Misru. Tak boleh Misri, tak boleh. Kalau ini boleh Misrun, Misrin boleh. Jadi ihbitu Misron. Ihbitu Misron, pergilah ke bandar. Fa inna lakum ma sa'altum. Fa inna. Ini ada fa di sini. Kenapa tiba-tiba ada fa, tuan-tuan? Itu fa apa? Ini fa jawab. Ini fa jawab. Nah, kenapa ada fa jawab di situ? Jawab apa di situ? Tulis di ruang komen. Masa kita dah tak banyak. Tuan-tuan. Fa ni, kenapa ada fa di sini? Fa jawab. Jawab apa? Jawab apa di situ? Jawab tolak. Ini kan ada fa'il amar di sini. Ini fa'il amar. Fa'il amar termasuk perkataan apa? Tolak, permintaan, request. Pergilah ke Mesir. Fa inna lakum masa. Jawab tolak. Bukan jawab syarat pun Zainab. Ini tak ada kalimah syarat di sini. Tak ada kalimah syarat, bukan jawab syarat. Jawab tolak. Boleh ya? Baik. Fa inna lakum ma sa'altum. Jadi, maka inna lakum ma sa'altum. Maka sesungguhnya lakum, bagi kamu, ma sa'altum. Apa yang sa'altum. Apa maksud sa'altum? Dia diambil dari perkataan sa'ala. Sa'ala. Apa maksud sa'altum? Tulis di ruang. Silakan tuan.
maksud? Apa maksud? Fa inna lakum ma sa'altum. Sa'altum maksudnya engkau bertanya. Kau bertanya. Ya. Bertanya kurang tepat. Sa'ala itu tak mesti bertanya. Sa'ala itu juga bermakna meminta. Boleh ya? Sa'ala itu tak sentiasa bertanya. Sa'ala itu ada juga maknanya meminta. Boleh ya? Fa inna lakum ma sa'atum. Maka sesungguhnya di sana fa inna lakum bagi kamu ma sa'altum. Maka sesungguhnya di sana itu fa inna lakum ma sa'altum. Ada apa yang kamu minta. Ma isim mausul apa yang, sa'altum silah mausulnya. Ini jumlah ismiyah itu jumlah fi'liyah sa'altum ditulis. Fa inna lakum ma sa'altum. Maka sesungguhnya di sana kamu akan dapat apa yang kamu minta. Jadi sa'altum ma silah ma mausul, sa'altum ini silah mausul. Isim jumlah ismiyah jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Ada fa'il, ada fa'il. Puan Zainab, ini jumlah fi'liyah. Sa'altum fa'il plus fa'il. Fa'ilnya sa'ala, tum ini fa'il. Oke ya? Jumlah fi'il. Jelas? Boleh tuan-tuan? Jadi ihbitu misran, pergilah ke satu bandar. Fa inna lakum ma sa'altum. Kerana nescaya sesungguhnya kamu akan dapat apa yang kamu minta. Banyak sangat minta. Ya, okey. Dah jelas ya? Baik, tulis di ruangan komen tuan-tuan. Jelas ke tak jelas? Sila. Puan Zainab pening lalat. Di mana peningnya Puan Zainab? Di sini, sa'altum ini. Tak boleh kita sebut jumlah ismiyah. Kalau jumlah ismiyah mesti mubtada' khobar. Mana mubtada' ini kalau kita nak sebut jumlah ismiyah? Ini jumlah fi'liyah. Kalau jumlah fi'liyah ada fa'il, ada fa'il. Mana fa'ilnya? Ya sa'ala, sa'altum, sa'al. Fa'il madi. Mudhari'. Fa'ilnya mana? Ya tum itu. Begitu. Jelas ya? Oke, baik. Jadi pagi ini sampai sini dulu tuan-tuan. Terima kasih banyak. Ini usaha kita untuk memahami ayat-ayat Al-Quran, apa yang kita baca lah. Tapi jangan bosan-bosan kita membaca. Baca tafsir atau kita mendengarkan tazkirah, mendengarkan tafsir-tafsir, huraian ustaz-ustaz yang lain. Nah, begitu ya. Sebab rasa mustahil kiranya kalau kita hanya membaca Al-Quran, kita terjemahkan menurut versi kita, itu masih kurang lah. Sebab ilmu kita tuan-tuan memang masih sangat jauh. Tapi ini usaha kita lah untuk membaca Al-Quran dan memahaminya. InsyaAllah ya. Jadi itu saja daripada saya tuan-tuan. Terima kasih banyak. Mohon maaf kalau ada kekurangan, menyinggung hati perasaan ya. Mohon dimaafkan. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tidak ada halangan. InsyaAllah ya. Baik. Terima kasih dan kita tutup kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan membacakan Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.